Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Joseph at taga La Union. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy a kablaaw. Kablaawak man dagiti anak ko nga ag-birthday, iso dayeng kan PJ into no June 8, JR into no June 13, kan Rochelle into no June 20, from Mariel Gutierrez. Shout out kada Jim Lawrence Marcos Lorenzo, Imelda Velasquez, Raquel, kan Emma Liktag. Katang family dito Kalinawan Norte, Pasyon kan Valdez family, dita Andarayan from Mary Jane Takang. Alamo Maliaga Lagimon kan Paragisom family, dita Bisago Apari Cagayan, kan kabsat ko ani Nestor Cuse from Homer Alamo. Gabi Salcedo ti JVS Bakery ti Rojas Isabela from JR Bautista. Nazarene Angela kan Armel, anti Tersing Lito kan Rumbawa family from Melanie Rumbawa. Kabsat ko ani Conchita Andrion dita Barcelona, Spain from Leonora Bautista. Fernandez kan Bangal family ti Alomino City, Pangasinan from Roy Fernandez. Shout out pa ikadareya Joy, Sydney, EJ Boy Cacho, Kane, Ayana, Zane kan Clinton Cacho, kan Amira ti Macau. Muli na family di tatamurong Candon City, especially dagiti gagayam ko dito'y Hong Kong, ti Team Not Skip Odds. Da Elvira Flores, Cristina, Jenilma, Gemma kan Maricel Kasugay, Apuk ada Lucas Haines kan Aldrich from Vilma Molina.
Nilakay ko Reynaldo Jose Tisubol Asinggan Pangasinan from Josephine Jose. Happy birthday iti anak ko ni Emily Manangan de Peña kan apok ani Andrea from Carolina Manangan. Taberna Alejo Mundo kan Kobe family ti Zone 2 Tangadan San Quintin Abra from Leyniki Alejo. Shout out kada Grace, Michael, Gloria, Ukol, Maymay, Feli, Bing, Betty, Aling, Mindakan, Maika, Kagawad Rexy, Edna, Romel, Cheryl, kastamot ni Jingjing, Sally, Cleo, Lucas, Chandler, kan happy birthday kan ni Benedict Agustin from Gina Changa. Amin na taga-barangay Alibeng, Jovinilio family, Tabungaw Garcia kan amin at taga Orbistondo San Juan La Union from biyaheng Brangklesam. Warkan Wasis, Juvelin Kimayong, Ilocana Vlog, kastamot ni Maribel Bowat, Raiza Burillo, Vilma Molina, Angelo Asitura Concepcion, Nida Niveras, Flori Castañeda, Erwin Cacho, Susan Ronquillo, kan Adela Vergara. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Joseph. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan a Joseph, taga La Union. Daytoy a drama ti kanayon mi adenggan dito'y lugar mi, nang runa idi maipatpatangatang pailaang iti radyo. Dito'y ngamin ti pakadenggan kadagiti nagduduma apadas ti biyag dagiti dumdumngeg. Ubingak pa'y idi umunaan nangeg ko daytoy a drama, tamaliwliwa unay dananang kantatang adumdumngeg, nang runa no umarngi ti padas a maidrama kadagiti padas dagiti amamumi. Isong aklo na kakastaunay tiragsak mi manang, idinasarakan mi ti YouTube channel yo, gaputa manggagan mi mananday ti adrama, asaan min amang manggagan iti radyo. May saak ananumo amang ngalap manang, taday tatikang runaan a pagbibiyagan mi dito lugar mi. Adda asawa kan anak ko, ket iso dati kang runaan ang makagapo ti panagsakripisyo mi nga agasawa. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, manang. Ada akon kara. Ada jarwar dagiti imat ko nga ikan. Naimbag mo ta nakawid kan lakay. Kumusta ti baybay? Ay nakara, narigat tagkalap ita. Basit tinakalapan mi. Kasta ka di. Sige, tayo nakasikasun dagiti nakalapan nyo. Tapno ada mailakok inyo tiyandaan. Sige, bakit? Tatang, mabalin kami kadi asumurot inton maminsan ama panagkalap. Ay, saan na mabalin anak ko? Delikado ti baybay para kada kayo. Tatang, kaya't kumatagbali na mga lapakas kada kayo. Nasayat mo't no kaya't mo gayam tagbalin to amang ngalap anak ko. Ngam maaramid mo lang dayta inton dakkel kan. Ita, nasken nga agadal kayo ana imbag ni manang mo alala. Husto ni tatang yo. Awan ti mangiparparit nga agbalin kanto ang mga ngalap anak ko. Ngam kaskino na ni tatang yo. Masapul nga agadal kayo pa'y ana imbag. Ta importante ti edukasyon. Nanang, Wanmat nga agpaiso ading. apay ngay dagiti daddo mga ubing dito lugar tayo. Saan damutin nga agadadal? Sumursurot damot latan kada tatang dama pa nagkalap. Ading. Dayta nga ro ti dimi kaya't ang mapasamak kada kayo anak ko. Aginggat kabalanda kayo pagadalen. Agadal kayo. Wan, anak ko. Kaya't may makaadal kayo, tapno saan kayo ang maipada kada kami kani tatang yo. Nga agpatinggalaangan dito'y ti kabaalan mi nga aramidan. Kaya't may amas na saysaya at to kumati masakbayan yung agkabsat. Di mi kaya't ang mapasaran nyo ti kinarigat ti biyaga kasita. At ado ti oportunidad a sumangbay kada kayo, no makaadal kayo. Isungay gaid ti agadal, anak ko. Wan tatang.
Suki, kakalkalap nga ikan. Sa diwa nga ikan, umay kayon, Suki. Gumatang hakman, balasang ko. Day, talaga, sa diwa dagito'y ikan nga ilaklakom Wala na, kakalkalap unay nila kay ko, kan dagiti kakadwana. Iso asigurado kayo sa diwa tigatangan nyo nga ikan. Gumatang hakman nga rod, iti do akilaw, balasang ko. Mabitlang nana, taikiluan kayo. Kumusta ngay mo, ti panagkalap da ita? Ay, nakisa nga rod ka no ita nana. Ngam pagyamanan mo iti Diyos, tauray kaskasano, adalat tamot makalapan da. Umanay mo apagbiagan mi iti sumagmamano nga aldaw, to'y mapaglakwan mi. Gapo siguro kadagiti da palabas abagyo, iso akasta. Iso nga rod nana, iso medyo adarigrigat ti agkalap ita. Ala, sana balay, tama nga numayat ton kadagiti sumarsaron nga aldaw. Sapay ko mga rod nana, talaga nga anos laeng ti kasapulan. Kumusta ti panaglakom bakit? Nasaya at matlakay, nalakok amin nga ikan. Iso nga adumot basit tinapaglakwak. Nasayaat nga rod no kasta. Nanang, kaano ka diti sarak mi? Asidagan anak ko. Iso ang masapol nga isagana tayon dagiti masapsapol yu ni ading mo iji pagadalan. Nanang, ada ka di baro gamit medyo pagadalan? Adda anak ko, kat igagumaan tayo ti gumatang, di ka agdanag. Gusto timbaga ti inayo. Kuma, adan tumat baro abag ko, nanang. Oras siya kumamot. Kanada kumabaro sapatos mi ni manang lala. Ala, di ka agdanag. Adapay mo't sumagmamanong aldaw, sakbay ti panagsisirek. Mairemedyo mi day takan ni tatang yo, anak ko. Pudno timbaga ni nanang yo anak ko. Sapay ko matado ti makalapan mi kadagiti masungad ni aldaw. Malahmapan kayon iti seledyo. Rabiin, ingkay maturugan. Wan, nanang, may kan ading. Sige manang. Ay, panagsasarak to man gaya man. Narigat ta talaga tagpaadal. Nang runa no pagpursito lang ti mabirbirukan. Di ka maawanan iti namnamalakay. Ti importante, adalat ta dumtang agrasya iti inaldaw. Day talaang katdakkel na pagyamanan tayo iti Diyos. Masyanak lang amin kadagiti anak ta, Kara. Di ta pa'y maipahayan iday tinaginawa pa nagbiag. Yapapal ko ida kadagiti daddo mga ubing dito lugar tayo. Dakkel ti kaasi ti Diyos, lakay. Madamdamalaeng, di mo mapupuutan. Nakalpas dan to gaya man nga agkabsat iti panagadalda. Sapay ko mabakit. Isungay karigatan ta. Day talang ti maipatawid ta kadakwada. Sapay ko ta sana masayang ti sakripisyo ta para kadagiti anak ta. Ay, nagrigat at talaga tibiyag ti mangalapon ay. Inaldaw ang makigubal da tao kadagiti daluyon iti baybay. Wan nga rod data. Ngam saan tayo matakontrolado ti baybay? No daduma, ado ti makalapan. No daduma, basit laeng. Ngam masapol mo ta makigasang-gasat tayo para iti pamilya tayo. Gusto kayo tata. Uray ka sa no arigat. Masapol nga ikagumaan para iti masakbayan ti pamilya tayo. Sapay la kumaan, nagasat tayo ita. Masapol naman na yunan ti berok tayo, tanay pa nag-i-eskwila manundag iti ubeng. Wan nga rod tata, masapol nga gatang manan iti kasapulan dagiti anak ko iti pagadalan. Oray siyak matbarawk, sapay talaw dagiti apok nga agat-adal. Di mo't kabailan na pagadalan dagiti naganak da, iso ang masapol at tulungak ida. Nagasat na nga ron tada kayo akatulungan da tata.
Uray na rigat, maragragsak anak mat, nukas dya makit-kita ka na ragsak dagiti apok. Puno day tata, isudat inspirasyon tayo. Sapay la ko mga rod, tado ti makalapan tayo ita. Sapay la ko ma. Dagiti daduma kakadwata, tumultulong dan nga agripir iti bangka. Isupay ka no amat gadanda ng runa no nakapaw iti panagkalap. Ni, mayat ngagpay sa data sideline ha, tata. Mala, ituloy tangarodan ti agkalap. Amok adumtang tumutlaeng ti ado ang makalapan. Medyo napigsa lang ti daluyon, tata. Daluyon laeng dayta. Kabailan ta, Joseph. Sa bagay, alang arodan, tata. Agkalap tayon. Narigat ti biag ti mangalapan ng Emmy, nang runa no panawan ti panagbabagyo. Numaminsan adda makalapan, numaminsan ket nakisang, iso nga awan ti matgadan. Umanay la si daan mi ti makalapak no dadduma. Ngam gapu tamay saak nga ama, nga agar arapaap iti napintas a panagbiag para iti pamilyak, ikagkagumaak ti amin tapno adda makalapak. Ket adda mailako ti asawak ijay tiyandaan. Nang runa no madanon ti panagseserrek dagiti ubing iti pagadalan, taado dagiti kasapulan agatangen nga arwaten da. Lakay, dandanin pa nagsasarak. Masapol ang makagatang tan kadagiti usaron dagiti ubing iti pagadalan. Wan nga rod, isa masapol la may saganaan tanday ta. Masapol nga agimpod tayo tapno adda maigatang. Sapay, saan unay nga adu ti makalkalapan nyo ita? Isa basit mo ti mapaglakwan. Ni, aday ta dagiti anaktan. Nanang, nakita mi da nana ising. Napanda naggatangan ti gamit dagiti apo ko da. Un nga rod nanang, nagaduti ginatang da. Di kay madanagan anak ko. Tainton Domingo, kalpasan ti pan nakimisa tayo. Mapantayin tumutin agatang kadagiti masapsapol yu di pagadalan. Nanang, kayat ko kumati pink nga eraser kan pencil case. Okay ka dilaang? Nanang? Tatang? Wana anak ko, day talagayam. Siyak, blue ti kayat ko a kolor, tatang. Nanang. Mabalin ka di nga agpili kami ti kolor ti bagmi, nanang? Wan anak ko, no anya a kolor ti kayatyo, di iso ti gatangan tayo. Oh, nangyagyo ti imbaga ni nanang yo ha? Alan, kay agsukatan tan ang mga no nabasa dagita bukot yo, narigat tagsakit, jacket nga dagsakit kada kayo. Mala, mapan kayon, anak ko. Nagkasata, nagkalap ita, Joseph, tanay. Ano tinakalapan ka? Huwag nga rin, tata, naimbag langan. Kung naklangarodan kahit, saan nakanayon abasit ti makalapan? At dalatamat ti panawan na panagswerte ako nada. Nasayat mat, tapnado ti mailako ni bakat ijitsendaan. Sapay na ganto ti masapol ang magatang akasapulan dagiti ubing. Kasta talaga. Ngamno di ka maawanan itinamnama kun managkararag ka.
Ipaay ti apaw ti kalkali kagumam. Kas makita mo't ika, saan ka day? Agyaman na kiti panang patpatib kariyo ti pakinakam ko tata. At nangamin nagiti gundaway, akas lamaw awanan akon itinamnama. Saan arumbang di kasta adyar mo, Barok? Basta kumararag ka iti Diyos, kantulungam ti bagaym. Di nakabaybay anti na marswa. Tandaan day ta, Joseph. Bakit? Ado ti nakalapan mi ita. Ado man ti mailakom ijitsendaan. Apag husto, di mo't imbagam kadagiti anak ta, nga inton Domingon ti panaggatang kadagiti usaran da di pagadalan. Wen kara. Apa man namalpas ti misa. Agdiretso tayo ito na gumatang kadagiti kasapulan da. Ay, naimbaglangan ta ado ti nakalapan nyo. Nagsingpot at talaga ti Diyos. Kanayon na adenggan dagiti kararag ko kankwana. Amam kara. Dagito'y mapaspasaran tayo kat panubok laeng. Di na tayo ipaayan ti Diyos iti panubok aditay kabailan. Uwan lakay, basta na impuswan ti panagkararag, di na tayo paayan apulos. Husto ka. Kat kang runaan na kararag ko. Sapay la ko matamapagturpus ta dagiti anak tayo ti panagadalda. Oray no kastoy lang ti panggadan tayo. Kan kanayon nga agkararag ka, tunggal tumapog kayo iti baybay lakay. Asapay ko mata sa lakniban na kayo ti Diyos, iti saan anam namaan apaggad. Narigat ti makigubal iti baybay. Kanayo nak nga agdanag, tunggal tumapog kayo ni iti baybay. Kara, dakkel ti kasi ti Diyos. Amok akanayon na kami atartarabayan. Suki, naimbagtada ka. Ay na, kung naklakit din no di ka man naglako ita. Pasensya kan Suki. Basit ngamin tinakalapan nila kay ko kadagiti napalabas nga aldaw. Iso sa anak nakalako. Kastaya? Ay na, kung naklakit din no bimak ng kan. Iso di mo kayatin taglako. Sika talaga. Mabalin aya sa anak nga aglako. Uray bumaknangak ako nam, aglako aklat ta. Tada ito'y ti pagbibiyagan mi asang kapamilya. Ay sus, biliba ka talaga kang kasuki. You're so nagagat. Masapol, tagad-adal dagiti anak ko. Kat babasit da pay. Mabayag pay apanawan ti panakigubal iti rigat. Tapno mapagadal milaang ida. Nga mamok nga agbaligi kasuki. Gapota na singpot ka tao. Kan nagagat. Malaala. Ikilom amin dagita lakom tagatang kon. Masapol ngamin nga da-stack ko iti karinderya. Ay na, agyaman aksuki. Amo ka napigsa ti karinderyam. Iso apati siyak, mairanod iti swertem. True lala. Dapat lang. Ngamin, nasingsingpot kamat nga aglaklako. Iso kay kapag katkatangan, Soki. Mala, Gina, ikilom amin dagitan. Nay, nasapakan saan nakapaibos itay tilakom, bakit? Wen lakay, imay di sukik nga da karinderyana. Kat ginulpi na amin anabati alakok. Ang paiso? Ay na, nagsayat mo dahi tasuki mon. Kunana nga rod nga amangan kanunodyak aglako tabimak na nga kon. Ha? Napan nga min ijay tiyandaan kadagiti naglabas nga aldaw. Ngam jak mo't nakalako. Ay sos, kat umadanin ti ibabak nang ko.
kunam kumamot na. Ay nalakay, uray siguro bumaknang ta, jak talikodan da ito at trabaho, tada ito'y tinangbiag kada tayo a pamilya. Napipiyapay asi ka siguro ti agsardeng agkalap. Apay mo't? Siyempre, no nabak ng tan, jak matan itulok at tumapog ka pay laang ije baybay. Ha? Manangdan kanton iti agkalap para kan ka. Ay, gaya man niya. Ala, libre ta agarapaap kara. Isong agarapaap talatan. Pudno nga dadagiti gundaway nga adu ti makalapan mi manang Emmy. Ngam saan lat nga umdas para kadagiti inaldaw a pagkasapulan mi. Ininot met lang amin ang maguyod ti urnong mi kadagiti aldaw nga awan makalapan mi. Ingkarik iti bagi ka sa anak nga umutang, ngamjak na tungpal day ta akari. Iso ano makautang kami, ikagumaan mi matla bayadan adagos, nukas jay nga adu ti makalapan mi. Kan adumat ti mapaglakwan ni baket ko ije tiyandaan. Kastoy nga agrikrikos ti biag mi amang ngalap manang. Ngam saan kami anaawanan iti namnama, tapno maipaayan mi iti nasaya at amasakbayan dagiti anak mi. Kan kang runaan na, mapaadal mi ida iti likodan ti rigat, apaspasaran mi. Bakit? Ado tinakalapan mo ita. Ay na, nagswerte kami sika. Nagsayaatan. Apag isota tiyenda inton bigat. Sigurado nga umay tumanon aggatang dagiti sukik. Ayos nga rod. Tatang, kayat ka di asawan day tangaadan pagbayad tayo iti utang tayo? Wen, anak ko. Makabayad tayo kadagiti utang tayo. Ken magatang tayo aminen akasapulan nyo iti pagadalan. Naglaing ka talaga, tatang. Opo. Aywan gayam. Ayan na ading mo. Aday ti silad mi, tatang. Adar aramidan na homework na kano. Ni, apay nga di mo tulungan di adim. Tatang. Apay nga da ka dito eh. Ay na, kasano atulungan na kat madimot di adin na. Ha? Kabailan na kanong aramidan di homework na ako na namat. Kasta ka di? Wan, tatang. Kita agtulangan inton malpas na. Ngam, sigurado, korek amin nga aramid na. Naglaing samot ni ading ko, tatang. Siyempre taimala kanyak analaing. Na, sigurado ka? Asikat immalaan na? Ni, Ni ading ko, imalakan ka, tatang. Katsyakmat, imalakmat ka ni nanang. opo. Agpay suday ta anak ko. Napintas ka lang aruden. Nasaririt ka pa iji pagadalan. Oy, nataor mo't di inauding anak ta. Imala kanyak. Ken nasaririt mo't iji pagadalan. Nakitam ka di dagiti grado dagiti anak talakay. Wan kara, nagngangato. Ay na, jaklaim pagaro pa kastigayam ti kinasaririt dagiti duwang anak ta. Parabor ti Diyos kadata dagiti anak talakay. Uray kasano ti kinarigat ti biag tayo. Ikagkagumaan da ti agadal ana imbag. Tapno masupapakan amin a sakripisyo kan rigat mo nga agkalkalap. Kat umdasan day tamang puna si Tibannog ko ang makigasang gasat iji baybay, kara.
Agpaiso dayta ako namlakay. Kanuray mo ka. Agasong may tirigat mo ang mapanaglaklako iti tiyandaan. Naimbaglagan ta nakaurnong kamatan iti sukim. Wan lakay. Ay, mapukaw amin abannog no kastoy. Amom, Kara, kasla masirsir matakon. Oray kastoy lang ti pagsapulan ta. Amok ang mapagatal ta iti kolehiyo dagiti anak ta. Kat saan danto ang mapadasan ti kas iti napaspasaran ta. Lakit di lakay. Amok nga adayo ti madanon dagiti anak ta. Gapo iti kinasaet da nga agadal. Happy graduation, Lala, anak. Nakaturpos kan iti high school anak ko. Agkolehiyo kan. Maragsakan kami. Agyaman nanang, tatang, utang ko ti amin kada kayo. Gapo iti sakripisyo yo kada kami kani ading ko. Unang paiso nanang, tatang. Agyaman kami kada kayo. Congrats manang Lala. Thank you, ading. Sumarsaro no kan tumutan. Maragsakan kami unay para kada kayong agkabsat. Kanagyaman kami, taasanda kami apinaay iti tarigagay mi. Makaadal kayong agpadpada. Adagayam sorpresa kada kayo, nanang, tatang. Anya day talala. Ada scholarship program nga insayang kat ti maysa nga universidad. Kat nag-examinak. Barang makapasaak, kat librenton ti panagadal ko iti kolehiyo. Ha? Agpaiso anak ko. Kaano nag-examine ka, anak ko? Kalpasan ti last grading nga exam mi, tatang. Kat ururayan mi iti pagadalan no asino dagiti nakapasa. Sigurado kan manang. Amok ang makapasa ka. Nagleng kan tupay. Sapay la kumaading ko. Tapno saan amarigatan da tatang iti panagkolehiyo. Agkararag tayo iti Diyos. Asapay ko mata makapasa ka anak ko. Amok nga rapaap mo ti agadal iti maysa ang nalatak nga universidad dito'y lugar tayo. Kabailam day talala. Amumi asaan ka amapaay iti arapaap mo, anak ko. Nagkasata talaga kadagiti anak ta, bakit? Wala kay, nasupapakan amin arigat tamanipod kinaubing da. Kasla saan ta naglabas iti kasya kinarigat. Nang runay ta, tamakit kita tanti bunga ti amin na sakripisyo ta kadakwada. Nanang, tatang. Ada resultan ti panag-examen ko. Kat anya ti resulta anak ko. Panagkunak pakaragsakan mi kanina ng mo ti resulta na, anak ko. Sigurado, tatang. Gapo tamay sa kadagiti nakapasa iti exam. Kunakukit. Kablawan ka, anak ko. Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Talaga na saririt ka. Dayto yan ti sobad ko kadagiti rigat yo. Manipod ubing kami kaniading ko. Ikarik nga igad ko ti agadal, tapno agtultuloy ti scholarship ko aging ka iti makaturpusak. Pakaragsakan mi unay, tamatungtung palen dagiti arapaap mo, Lala. Katamo mi nga agbalinto anarimat ti masakbayam. Agyaman tatang, kat tulungan kayon ton amang paadal ka ni ading ko. Kat ikarik nga ipaay kunto kada kayo tinasaliwanwan abiyag, apaman ang makaturpusak, nanang. Tatang,
Ikarik dayta. Nakasarek iti nalatak nga universidad dito'y lugar mi nilala nga anak ko, manang Emmy. At daitan iti may katlo atukad iti kolehyo, kat namin tinar na ti scholarship na aging gaita. Dakkel ayaman mi iti Diyos, tauray kasano arigat tinagdalanan mi, dimmakkel anasaririt kanasaya at atao dagiti anak mi. Uray simple laang to'y pakasarita akmanang, amok nga adu kadagiti padak amang ngalap tinagdalan iti kas itinagdalanan ti pamilyak. Saan analaka ti biag mi amang ngalap? Ngam ar-aramiden mi ti amin, tapno maisakad mi ti panagbiag ti pamilyami, nga uray anyapay apan nubok ken didigra ti dumteng. Nakasagana kami amang sango para iti pamilyami. Daytoy ti pakasarita akmanang, toy pagayam mo, Joseph. Joseph, pagayam ko, amok nga adu kadagiti padam amang ngalap tinaragsakan anakangeg iti pakasaritaam. Kat namnamaek anakaibati iti inspirasyon ti padas mo. Narigat at talaga ti biag ti mangalap. Takanayon nga adda iti paggad ti biagyo nang runa no panawan ti bagyo. Iso asaludo ak kada kayo amang ngalap, gapo iti sakripisyo yo, saan laeng apara iti pamilyayo, no di pa'y kat para kadagiti mang namnama kada kayo. Itapay laeng kablaawan kayon iti nasaya at apagtungpalan dagiti anak yo, tanaisakad yo ti panagadalda, iti likodan ti rigat ken sakripisyo yo. Kararag ko nga amin kayo amang ngalap, kat tarabayan ti Diyos iti inaldaw-aldaw, kat ilisi na kayo iti anyaman asaan anasaya at apasamak, kabayatan ti kaaddayo iti taaw. Alakastan, pagayam ko, kat tagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu